mas mga malala pangani ngayon, mga kasaalan nindo. O, kaya baga saro-saro po naghali. Yan. Minsan araw kita kayan, sabi kayan, our denunciation of the sins and mistakes of others are just cover up for the same mistake or for the worst evil that we have in us. Pagparakundinar ta sa iba, mas malala pala. Suyaon sa tuyang kasalan. Naramduman ko, araw kaining season, may nagkumpisal na babae sa padi. Tigparakumpisal kang agum na babae, so kasalan kan agum niyang lalaki. O, kaya nadagit so padi, sabi kan padi, Madam, bako po so kasalan kan agumo ang ikumpisal mo sako. So sa imo pong personal na kasalan, aram nindo susimbag kan babae. Nagpapasiguro lang po ngaya ako, Father, taang sunod ngaya sa pila, so agum ko, baka ngaya mag-utik sa imo. Nahiling mo na iya. So anong realisasyon ang dapat niya itong makuapo digdi? Na kita, we all have a share of our own shortcomings and sinfulness. Gabos po kita makasada. So dapat lang, enot sa gabos, bako po bagayon na ideya, it's not a good idea to tell God what to do. Because God does not see things the way we do. God sees the big picture. Ito pagdiktahan ng mahal na Diyos kung paano siya ma-react, kung paano niya itatratar ang sarong tao, lalong-lalo ang sarong mga kasalan, ang sarong tawong makasalan. God's compassion reaches out beyond the borders of conventionality and acceptability. Pwedeng di ita kayang akoon, pwedeng di ita mapatawad. Alagad ang Diyos, gigibuhon iyan para sa sato. What we may not do, God will do. And this is supposed to be a source of our hope. Dagulang paglaom ang itinatao kay ini sa tuya. Nakita sa tahaw kan sa tong kaninan padagos kitang pinapatawad kan sa tuyang kagurangan. We are forgiven. So, we must also show the same compassion. Parehas na pagkahirap, parehas na kapatawaran sa lambang saro. As in, siyempre, sabi ko po nga, itinatao sa tuya ang kapatawaran, tanganing kita makapagbaklit. Pinapatawad kita, tanganing kita makapagbagong buhay. Kaya sabi niya po, bagadigdi sa babae, dai takaman, kinukundinan. Lakaw na, asin dai ka na magkasala diwat. Go and sin no more. Totoo ang sa tuyang Diyos, sarong Ama, who understands and disciplines. At the same time, He disciplines and understands. So, ita po pag-abusuhon an sa iyang pasensya. Your second chance na tinatao kan mahal na Diyos might be your last chance. So, ngunya na panahon ng Kwaresma, we need to be forgiving just as our Father in heaven is forgiving. For us to bring about the conversion of each one. We need God's forgiveness to be saved. But we also need to show and manifest the same forgiveness to attain salvation. Amen? Sangaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita, maugma niya tong simbagon, ining mensahe kan Ebanghelyo sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namodag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamahan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan,
sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagsusulsul kan sa tuyang mga kasalan, asin pagkukulang, mamibi kita sa Ama, nasiring sa babaeng nagdurog sa bakong agom, na dinara sa iya, tanganing padusahan, kita man makadangog, kan mga tataramon niya, lakaw sa katuninongan na sinday na magkasala. Sa kada petition, masing bagpo kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad asin pakasabot siring kay Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing dai kita basang na maghukom nin kapwa, kundi siya saton mo naan sa tuyang buhay sa atubang kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan nin pagsakit asin paghaadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, mga gurang asin mga nagmumundo, makanuod sa paarog ni Jesus na makaya ang pagsakit na may kusong buot, asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kang kaudmahan asin katuninongan sa maimbong na kugos kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Isabay tamanan sa tuyang mga personal na kahagadan na sinintensyones. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Nama, tabangi kaming magpatawad sa mga tawong nagpapasakit sa mo. Magmakulog man kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagpapasambay. Huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Sa pagpalangin mo kan kanaling kasaning kabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod gan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang niya to asin kan bilog niyang banal na Diyos na simbahan. makakamhan, himatea kami. Asinan sa imong mga nasasangkuban na tinukluan sa pakasabot kan kristyanong pagtubod, magtugot ka na sindam malinigan, huli ka ining sakripisyo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin da. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sindakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli ka ini, madaog ming mga parakasala,
ang kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kaibakan mga dai mabilang na angeles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ing mga hukbo, Ida sinaga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaligtasan. paladanan nila, Sa ngaran kan kagurangan, Hosana, Hosana sa kaligtasan. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos, asin magkakankainitay niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapangalan niya mo, ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag, sa kunay ka magdato, sa kunay ka magdato. Kaya kanina nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay diwan, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kad sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa pagdaong kan pagkabuhay ni Juan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaintupan na kapag gaya-gaya sa imo magkanigong magin kahiras,
kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, namang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya muna yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadian mo, mangyarihan ut mo. Sa daganing siring sa langit, ansa mo kaganon saro aldaw, itao mo sa huyaon. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapangalan niya ang mga nagkakasalan sa huyaon. Asin ala kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, at sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa sahimong Espiritu. Sa tuya po niya nahiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you.